Литературни ГӀалгӀайче дехаш шо тха хьамсараш, моаршал да шуга. Таханара тха тохкамча, Ӏилманхо Берсанаькъан Заира я. Заира, марша йоагӀийла хьо. Маршал да. Вай хьалха дийцача тайпара таханара вай къамаьл, таханара денга хьежжа, 23-ча саькура бетта хетадаьд. Цхьачар къаьра кхаьра, бехке доаца кхаьра, дукха шоашта хеттача тайпара цӀи яьккхе белгалдоаккх аз. Цхьабакъда гӀалгӀай къаман хетаргахьа, цул чӀоагӀагӀа Ӏоткъаме долаш цхьа ди дац. Хьона иштта хетий? 23-гӀа саькура бетта. ЦӀаккха а вай къаман дицдала йиш йолаш ди дац из. ХӀана аьлча, вай дай, цар мел лайнаш дола хӀама, из цхьа ди хьабелгалдаьккха дале а, цу 13 шера цар лайна Ӏазап да из. Тахан вай дицде йиш йолаш дац из ди. Из цар цига яьккха ха. Из 13 шу мара деций из, Заира? Цу 13 шерал тӀехьа хьа мел денна шераш, цу вай вахара, лелара тӀехьакхе гӀерташ вай мел дӀаяха ха, дешара тӀехьадиса йола ха, культура тӀехьайиса йола ха, экономика тӀехьайиса йола ха, сакхетама тӀехьайиса йола ха, тӀаккха из ше мел дола хӀама Ӏа вӀашка оттача, яха, яха ха хул цох. ДӀаоалаш 13 шу мара деций а, цу 13 шера дукха, дукха адамаш даьржад, цар сакхетам лакхбеннаб, цар вайл дикка хьалха ког баьккхаб. Цудухьа масса йолча хана дешара тӀехьа, дешара тӀехьа, дешара тӀехьа яхад вай даьша уйла аьле. ТӀаккха хӀанз цхьаболчар, дукхагӀа шоашта ца ховчар дувц из, из ди вайга доагӀаш денад яхаш. Цхьабакъда сона хоза хеташ цу денах къамаьл дар цӀихезача российски режиссёр Карен Шахназаровс. Цо аьлар, дер валла бехк боацаш мехках даьккха къам да. Къамаш дер, аьлар цо. ТӀаккха из мо долаш дола хӀама арахьарча сага оалаш хилча, вайна йоккха йозал а, цунца тӀехьа тӀайоагӀача хана дӀакхета дика хӀамаш да. ТӀаккха вай оттаваь вӀалла мича вар из, вай аьнна вӀалла мича вар из. Шийна тохкамаш даь, ше из хӀама бокъонца ший дег чу, си чу Ӏайша, цох бола хоадам бар цо. Цул совнагӀа из-м марксист лоархӀаш саг ва хьона. ТӀаккха из зама а коммунистий зама хинна яле а, хӀаьта а гой хьона, кӀай даре, Ӏаьржа даре, ше ваьннача моттигага хьежжа из хӀама белгалдаккха хов цо. Аристократех ма вий из. ТӀаккха хӀанз дукха йоацаш казахий Ӏилманхочо, тохкамхочо, йоазонхочо Ермекбаевс арадаьккха книжка да. Цо дукха вай вахарах, леларах тохкамаш даьд. Аз тамаш еш дешаш да цо цу юкъе доаладераш. Цо йоах, из хӀама дунен юкъе а каст-каста хулаш дац, деррига къам мехках даккхар. Из нийсделга да, йоах цо, кхалх Холокостаца. Холокостаца нийсделла хӀама да из, аьнна, цо из белгалдоаккхаш хилча, хетаргахьа, цо яхаш дола хӀама цхьа бахьан долаш хила ма дезий, ше дола хӀама тахка-тахка, ше мел долаш дола хӀама дӀай-хьай дилла нийсдаь, из эза бола бала, из вай дӀадихьа дола Ӏазап, дог дежа, вай селлара дукха лелар, из хӀама царна бӀарга ма дайнадий. Цудухьа тамашийна хет цхьайолча оагӀорахьа, шоллагӀча оагӀорахьа дог гӀозле йолаш хет, из мо долаш дола хӀамаш тӀехь-тӀехьагӀа гучадоалаш хилча. Тахан е сай цу заман хетадаь дола дувцар деша лаьрхӀад аз. ХӀана? Эггара вайна къовлаш хинна йолаш йола моттигаш, эггара вай тамаш еш хинна йолаш йола моттигаш из укх дувцара юкъе ярах. Сона хетарехь, хӀанз лоадам болаш, из моттиг хоза наьха санна белгалйоаккхаш, Цхьатарра Ӏазапе яздаь деце а, хӀаьта цу юкъера хӀама арадалийта дац аз. Сайна хьахезачох. Сайна гу а гуш, вай боккхагӀчар тохкамаш деш, цу юкъе се ягӀа хилара тарра. ТӀаккха дукха-дукха, уж кегий-мегий вай оалаш долча хӀамах ма латтий, доккхий хӀамаш. ТӀаккха уж кегий-мегий хӀамаш Ӏа юкъе кхухьаш хилча, из доккха сурт хьаотт цу дешах. Ер «Малиги калиги» яхаш да. БӀаьстен хов хозал кхелата ахкан юхьиге Казахстан бӀарг ма кхоачча йола рягӀенаш хозъеш йоагӀаш. Нускал мо кийчбенна, ловзаш, белаш болча малха духьал чӀоагӀа унзара хетар низагӀа цӀенагӀа баьхача гӀалгӀай фусамаш. Хана-замалахь тишъенна къаьна зӀар мо цӀувзаш дар цар доалахьа мел дола хӀама. Цхьабакъда тӀера хьаьха, керда кӀира теха, тунгалгах безаме кӀур ух цӀенош а нийслора юкъ-юкъе. Боккха тӀом дӀабаьнна диълагӀа шу дар, тахан кхоана яхаш мо ДаьгӀасте цӀагӀолгех дог диллачар юххьанца шоай даькъ тӀенаш тӀехьленна аьнна кийчъяьяр. Эггара лоархӀамегӀа дар бешамаш дӀаяр. Юрта юкъе латтар Шамсуддини Ӏабидати цӀенош. Гаьннара бӀарг кхетар царех водачун, воагӀачун. Массе кора кӀалха зизаш дар дӀадийна. Коа бай цхьалха баьккхай. ХӀаьта иштта тоаенна латташ яр беш. Юххьанца цхьаь яхаш йолча къаьнача немций кхалсаго чубита бар уж. Цу заманца нийсъенча яхий оалилга долаш яхар фрау Кет. Кабуц, коартол, хьаж баьцаш, фу дар цун беша доацаш. Иштта бетташ, етта, котамаш яр лелаеш. Колхоза амбараш лораеш хатӀ яр из. Боккъал бакъ волча къонахчех мо узлуча оамалах яр немце. Со сакхетарг хилчахь, хи тӀадам бӀаргех божабаь яц со, оалар цо. Белха мо са кхоачаду, меца вут. Меца саг воацар ва, аьле тӀатохар. Ӏаьдала диканга ца а хьежаш, беш дӀаелаш. Дала дика даь цӀадолхаш хуле а, накъаяргья шоана из. Цо яхачун терко яраш котбаьлар, вожаш къахьегарашта тӀабисар. Укхаза дукха дац вай, яхача хабараш дукха зе дар гӀалгӀашта. Дега дезаш долча хӀамах сиха Ӏехалуш къам да вай дар. ХӀанз кхы дукха эргдаьнна дий хьогӀ аьнна ма даьр хет цхьацца хӀама хьахезача. Цу хана ши воӀи ши йоӀи виъ дезалхо вар Шамсуддинар. Сов бочал Калиги Малиги оалар йиӀигех, кӀаьнкаш Абуи Абабукари бар. Цхьа гӀалгӀа гаргара ва вац аьнна, хийра ца воаккхаш, массанена шоашка долчох новкъостал деш, беркате дезал бар уж. Вай Ӏадигалехь сельсовете хьаким хиннавар Шамс, иштта оалар цох массане а. Ӏарбий метталара даьккхача малх яхилга дар из. Ва а вар из. Цу юрта мел вахача гӀалгӀачоа малха нийсса. Вай Ӏадигай дукха ха ялалехь, фрау Кет хоам баь, казахех бола хьакимаш наӀаргбаьхкар цунна. Хьо дийша балхашта лийнна ва, боккъала колхозе балха аравоалавалар хьо аьнна. ТӀехьагӀа Дала мукъалахь дикагӀча дӀатӀавоагӀаргва хьо балха тӀа. Уйла еча вацар Шамс, хӀана аьлча доккха дукъ дар цунна тӀалаьттар. Дукха адам дар цунна новкъостал сатувсаш. Цудухьа хье ца луш, цу дийнахьа уж хьабаьхкача председателя бидарка чухайна, колхозе дӀакхаьчар из. Лоацача хана караберзабар цо учётчика, бригадира балхаш. Хьаькъала, сибата, массане бӀарг тӀаотташ хоза саг вар Шамс. Немций, эрсий кхалнах цун багара даллалца сиха кхоачашдора цо аьнна хӀама. Шоашта тӀадахка декхараш. «Какой бравый кавказец!» яхаш, массаза цун гонахьа кхестар уж. Балхара чубоагӀаш, лоаца иллеш доахаш, оамал яр цар. ЧӀоагӀа зовне хоза оазаш ма йий эрсий кхалнаьха. Шамсуддин наӀарга гӀолла чакхболаш, ма холла корзагӀа баьле, хьовзар кхалнах. Хьалха тӀехьа бувлаш: «Во дворе собаки лают. Это, наверно, Шамсуддин. Выходите на работу, а то сена не дадим», яхаш яр йиша. Шамс шоашца дика хилара тарра, хала боахкача гӀалгӀашта даарца, тӀабувхача гӀирсаца новкъостал дора. Цар а цар моарожа. Цига бахача наьха шоай-шоай топпара кӀира йоаккхаш моттигаш яр. Царех дакъа дора. ЦӀагӀара кӀийле, кӀира керда йоаккхалга хулийтар цу дешо гӀалгӀашта. Шоай массахана цӀена хоза баха Ӏомача царна белгга уж моттигаш езаш хиннай. ТӀаккха кӀийле ехкаш ма хиннадий цу ханара цӀенош, Заира. КӀийле йилла кердадаьккха цӀа, цига йӀовхал хилча, кӀезига-дукха даа хӀама хилча, цунах хоза фусам хьахул. ТӀаккха юххьанца, хӀанз дукхагӀа аз сен терко яьр. Цхьа фусам хьалаьца, цу цхьан фусамо мел боккха лерхӀаме болх дӀахьош хиннаб. Цхьа саг цхьаь ва оале вай, дера цхьан саго деш долаш дола хӀама юкъ лоацаш хул, хилаций? Дера да. ТӀаккха цу моча нахах хиннав ер. Ер бокъонца се из вовзаш, царех долаш дола дика хӀама наха белгалдоаккхаш хезаяр со. ТӀаккха тӀехьагӀа миска-мискагӀвар хьалхавоаккхаш, колхозе балха оттабир Шамсудин, ший юртахой а, гаргара нах а. Ма чӀоагӀа гаргара вахав хьо цу керасташта яхараш теркал ца а беш, мискашта гӀо дир цо. Цу хана цо гӀо даьрех хьабаьнна мел нах ба вайна юкъе? Дукха ба. Аттача дацар, дера дацар. АлхьамдулиллахӀ, цу тайпара нах хӀанз вайна юкъе болаш, таьӀа воаллар, бой диц ца лураш ба аз бувцараш. Эрсий пишка тӀа олкъе цунца бораш яь йоаллар Ӏабдат. Безаме яр цар фусам. Массе маӀанге эздийча кхалсага кулг кхоаллаш безаме. Корага истола тӀа менгешта кулгаца дега кисеш дадар. ХӀаьта ийта башха-башхача зигех даь гирг кӀувсилгаш, Ӏукъар цӀенъяь йола кӀала пхьегӀаш, кизга мо къегар. Етталуш йоагача пишкера мара Ӏимад яцар цӀагӀа. Карасульске ваха Шамсий даь-веший воӀ Ӏалихан, яй, цӀагӀа дий шо, аьнна, чувоалача хана. Елаш, духьалъяьр цун мос. Ай, кӀаьнк, хьо ва из, Дала маьрша воалаве хьо. Фуд вайцига хоаттарг мел вар могаш вий, сихвенна воагӀачоа тара ва хьо. Шеварг могаш-маьрша ва, Дала мукъалахь. Дикал совгӀа хӀама дац, ладна, бутт къовлабалалехь яхаш, сиха воагӀа со, Шамс цӀавенна ва. Ва, ай, иштта гов из-м. МассагӀа да цар бӀаьсти йолалуш, хьоаштӀехьа даккха дезаш, дӀадаха кӀира лоалахарча районе даьккхад, оахамашта ший йола аьшка чоалха вӀаштӀехьа йоаккхаш. Ди-бийса ца къовсаш, цу дешах боахкаш, сийсара ах бийса яьлча мара чукхаьча вац. Ваха ма везий яхаш, дӀалелха массаварг мо. Из да-кх массанахьа, аьлар вокхо. Шун колхоза-м вешта геттара дикагӀчарех ма йий. Берий беш а, керда школа яь, шо чӀоагӀа доахк. Шо-м дера да бакъ-м. Валла са хинна паргӀато йий, деррига адамаш цецдоахаш, са а балха отталга хиннад цига кӀаьнк. Ше дола бер соцахул, буаш бола кхача колхозо лоаттабу. Шо укхазахьа хьадоагӀаргда яхаш ма варий ер. ХӀаа, аз ха хьастача совгӀат баха наб ца йолаш ба вай цӀагӀарбараш. Цхьачар шоай мел йола хӀамаш кӀингашка ехкай. Дукха вийлав со царех. КӀордадаь хургда-кх царна цу кӀоргача бахка. Кхы тӀа але, хазе, кхоачарле яц гонахьа. Деррига дӀадаьлча, саготде царна бегаш бий, 15 километр гӀа школе ах веза яхилга. Ӏа Ӏада укхазара дар, цунга хьежжа тӀадувха гӀирсаш даларе а дар цаӀ. Мараш яӀ, ма дукха бала текхаб гӀалгӀаша. Каьхат тоъаргдий хьогӀ из дӀаязде? Ӏа яздайтаргдий ала Ӏа? Из зама йоагӀаргья, кӀаьнк. ХӀанз мо таьӀа хургдац вай гӀулакх. Ди-бийса хувцалуш мо хувцалургья, Дала мукъалахь. Зама, цу дешо дог Ӏехадеш да-кх вай таханара Ӏилга. Висар ваха а лела везаш да-кх ер. Керттера да дешар, дешаро котвоаккх саг. Бакъда укхаза а тӀехьагӀа накъадаьннад из. Школера хьехархоша чӀоагӀа дог гӀоздаьккхад са, гӀалгӀай бераш дешарах дика кхаьчад оал, раьза ба вай берашта, сатийна сабаре ба яхаш. Цул дикагӀа кхы а мишта хургба? Хана замалахь лакхарча дешаре овттилге хургда вай кагирхой. Из хаьдад хьона, кӀаьнк. Дера гӀалгӀай дешанца Ӏеб ма бац хьона, чӀоагӀа хӀамах сакхеташ къам ма дий вай дар. Паччахьа хана денз мел дийша нах хиннаб вай, кӀаьнк. Уж Петербурге, Москве, Польше тӀехьа деша ма баьгӀабий. Фу дергда Ӏа, вай кара дац. Вайга хоатталга хилча-м ма хоза дахаргдар вай, маьрша хоза. Из валла дувцалга дац, Ӏаламате хоза дахаргдар. ГӀалгӀай хьинар долаш нах ба, кӀаьнк. Дика гӀозале хинначоа тара хет сона хьо. Дика гӀозале еце, Ӏаби, гаргара нах бӀаргагур. Е даьр-кх, из доацаш яха аз-м хьох хӀама лочкъалургдац. ХӀанз са кхера хьа цох. Шамс цӀавеча дувцаргда вай из. Мегаргда, аз сиха кхоабаргва хьо, гаьна хиле ба Ӏа бена никъ. Цхьа моллагӀа долча хӀаман хьо вена воацилга-м хов сона, хӀаьта дикка аз хиларах са паргӀатагӀа хургда-кх вай. Маьр-вошеи нусеи да ераш, дагабовлаш бохкараш. Акхар дувцараш лоалахой мишта бах дац, цар цӀеноех къамаьл дац, даьрех, дошох, датох дац, къамах дог лаза къамаьл да, кхоанех къамаьл да. ТӀаккха цу моча наха бала мишта латт из дукъ. Из дӀахо дахьа дезаш дола дукъ. Нагахьа санна хӀанз е оттамаш аз укх юкъе даь децаре, мел маьхе хургдацар ер. Хургдарий? Хургдацар. ХӀанз хьона белгала фу хет укх юхьгех вай Ӏайшача? Дера, Лейла, вай къаман вахар Ӏодахьийтачул тӀехьагӀа боккха чулоацам болаш, цхьа кӀоарга маӀан долаш дика яздаьд Ӏа из. Цу лоацача, цу дакъа юкъе дика хьагучадаьккхар Ӏа. Мел лоархӀам болаш да дийша нах вай къаман хилар. Вай нах хьинар долаш хилар белгалдир Ӏа цу чу. Къахьегаш хилар. Бераш а шоашца къахьега Ӏомадеш а хьахьокх цу чу турпалхой мишта ба. Кхалнах а, кхыбола турпалхой а шоай бераш шоашта дӀаулдаьха, иштта кхедаьд цар уж бераш. МоллагӀа хало тӀакхачарах, мел вахар хувцалу саг ваха везаш ма вий, ваха везаш ма вий из, цудухьа уж бераш а къахьега Ӏомаду-кх цар, шоашта дӀаулдаьхе. Цхьа беха ца Ӏеш, мел хало тӀакхачарах. Заира, е аз хьалха хьоаваь казахий йоазонхо вий, е Ермекбаев? Тамашийна, тамашийна сона хеташ цхьа моттиг я цун. Цо йоах, нагахьа санна, йоах, уж къоаной хьалхабаьнна, йоах, из болх моттиг цар хьабе елла, из къам цар бӀаргаш мичахьа хьежа деза дӀахьокхаш, уж лийнна бецаре, уж бейха хургбар, йоах, мотт бицбенна хургбар, йоах. Цул совгӀа шоай гӀулакхаш е къахетам юкъера дӀабаьнна хургбар царна, йоах. ТӀаккха, йоах цо, уж Ӏадаташ дий, йоах, цар, Ӏадаташ, цар чӀоагӀа лорадаьд цар гӀулакх. ТӀаккха цо из иштта яхаш хилча, цу Ӏадаташца моастагӀал леладеш вола саг моастагӀа вац. Ва-кх. Дера ва чӀоагӀа. Хьажал, ший маьр-воша чувеча, шоай арахьа бале а, из шоай Ӏомадаьр, из шоай вайцига Ӏомадаьр, шоай цӀийгӀа латар да-кх из, хьаьша хьачувеча, маьр-веший лерхӀам, миччахьа кхаьчача а, из хьачувенаш вола саг лархӀар, гаргара саг лархӀар, маьр-вешийцара гӀулакх ховш я-кх из нус. ТӀаккха цу дешо болх бунцар уж яхилга, моральни дешага долча герз да хьона из, деций? Из духьал отташ дола герз да из. Да. ТӀаккха из герз сица леладе ховш болаш бола нах бӀаьхий беций? Боккха лерхӀам ба цу дешаца. Хьайла, вай воаш теркалдаь доацаш дола хӀама теркалдаьд цо. Из теркалдар мишта да? Юкъ-метте лоац цо из дош. ТӀаккха юкъ лелаш хилча, из юкъ хаьда хилча, кортей когаш я, цунца цхьа боарам болаш, шоай моттиг хьалаьце, дӀахо йола. Казахий къамах саг ва из, дукха йоккха яьнна саг вац из. ТӀаккха уж хӀамаш да шун, уж лерхӀамаш да шун. Цар иззал воча ца доалийташ, шоай мотт биц ца болийташ, шоай гӀулакх диц ца долийташ, шоай моттиг белгга из хоза хилар нахага дӀахьокхаш, шо чакхдоалаш хилар ма чӀоагӀа гойтаме да, йоах цо. Тхона а, массанена а. ТӀаккха иззал цу дешаца уйла е ховча сага, тохкамаш де ховча сага вайга из хӀама яздар сона Ӏаламате лоархӀаме хет. Из Шахназаров ва, иштта воккха политик ва из, воккха тохкамча ва из. Ӏаламате ала хӀанз зув аз из, дага ма даггара, дог цӀена саг ва из. ТӀаккха дог цӀена воацача саго бехке боацаш даь хӀама да из, аргдац. Цхьа хӀама ше дӀай-хьай нийсдаь децаре, ер иштта хиннад, вешта хиннад яхаш, уж тохкамаш цо даь децаре, даре-доацаре къоастаде ховргдацар цунна. Хьаькъало леладу хӀама. Хьаькъало леладой, Заира? ТӀаккха дӀахо йоах акхар: мегаргда аз сиха кхоабаргва хьо, гаьне хиле ба Ӏа бена никъ. Цхьа моллагӀа долча хӀаман хьо вена воацилга-м хул сона, хӀаьта а дика ха из хиларах са паргӀатагӀа хургда вай. КӀезига хад вайга Ӏаби, дика ха аш. Цудухьа хоза хетар хьахезача, ца тешалча да-кх вай. Кхоачам бар са доаллача сага вай цӀагӀа даьха Ӏа бена никъ. ХӀана дагдар, дийна вусаргва аьнна а, из никъ ма ала Ӏа, укхаза Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа эза Ӏазап. Вайнаьха бӀаргех Ӏа мел дежача хих форд хургбар. Керда са малх даьлча тӀехьа гӀадболхача бацар вайнах. Ӏазап дӀаьхде венав е миска оалар. Кхы фу тӀакхача деза, дийнача сиха из ала дезаш хилча. Йиша еха ха яр, Ӏаламате чӀоагӀа йиша еха ха, хӀанзара хьал ялсмале йолаш. Ай, валла, нийсделга доацаш дешаш да уж, хьона хьашт дале. Валла, дагадоха-м магац. Сов хало е моцал эза наьха нигаташ ирча далар кхерам бар. КӀаьд ца луш е, тиша ца луш е хӀама мичад малх кӀал. Цу дешо эггара чӀоагӀа къар ду къам. Къизал гарга лелае мегаргьяц. Къизало сиха дегӀах воаккх саг. Из цхьаннех хьаьрча Ӏац. Цун кхоачарленга доал из лазар. ТӀаккха даржаш, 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 мехках дода, Дала лорадолда вай цу балех. АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, къахетаме АллахӀ, лораделахь тхо. Ӏалихан хӀама кхаьлла тоъал ха яьлча мара чукхаччанзар Шамсудин. КӀаьдвалар аьлча, кхоачам хургбоацаш, геттара эттавар из. Цхьабакъда Ӏалихан бӀаргавайна хиннача товро велавенна сийрдаьхар цун сатийна хьаькъале бӀаргаш. Цхьан лоацача юкъа кулгаш дӀа-хьа дахача латта йисар, тӀаккха бер мо дӀатӀаватта хьоарчаваь малхвеллар ший даь-веший воӀ. Да-нана доацаш, миска кхийнача Ӏалиханах чӀоагӀа къахетар цунна. Цу тӀа а са кӀаьнк веций хьо, Шамсудин? Боккъала цхьаь ма виталахь из, яхаш, дехар деш дӀаяьлар цун нана Ковсар. Цкъа-цкъа Ӏалихан дакъа воацаш хӀама Ӏалашданзар Шамсудин. ХӀанз из ше волча хьабоалабе лаьрхӀар. АттагӀа дар цунна уж уллув хилча, цу тӀа а цӀен-нана дӀаяьнна шин бераца цхьаь вар из. Сай да гуш мо хоза хет сона хьо бӀаргайча, Шамсудин. Къуллаш Ӏужаш дола балан тӀадамаш легар цун бӀаргех. Деррига дегӀ детталуш, хала са деттар Ӏалихана, ца велха гӀерташ. Бакъда цох хӀама хиланзар. Гаьнна тӀа яьлла хало кӀеда йоахаш арахьадар цун дегӀах. Цун Ӏанарца хоалуш дадар машен никъ мел Ӏокхийса хинна декъий, моцал бесташ хиннараш. Байнача ноанойх дакхаш хинна бераш, мерчий доацаш дӀабехкарий оазаш. ЧӀег теха хӀамо, шаво къайла дола лаьтта ва-баца дохадеш, мерчешта меттел кӀира хьокхаш декъий дӀадихкача даь-веший воӀо теве везача вар Ӏалихан. Къонахий белха йиш яц. Из фуд тӀаккха? Сатоха деза. Да ма дахьалда. Кхалнахаи бераш тебар бӀаргагой. Цар фу де деза? Уж мишта совцабергба вай, телахь са дукха вахарг. Хьа дагардар аз кхетац мотт хьона. Шамсудина из аьнна валалехь, тӀеххьара къургаш даь меттавера Ӏалихан. КъинтӀера валалахь сона, хьай Даьла духьа. ДукхагӀа Ӏоэза Ӏазап дагадеха, са ца тохалаш висар со. ЧӀоагӀа са хиннад из хьадар. Мел адам текхадаьд Ӏа цӀагӀа укхаза. Чаккхе йоацаш, яха цӀермашен гӀана хьагуш сомаваьннав со тахан. Вай дерригаш цӀагӀоргдолаш да из, Алихан. Хьо кхеравала везаш хӀама дац, Дала мукъалахь. Из тешаме бакъда хьона. Маца бакъ хургда из, Дала яздаьча хана? Хадда из ала ховш малав, из иштта ца хилча, даха дусаргдацар вай къам. Селлара йола цун къизал котъялланза йисай цун, яхаш, из Ӏазап вайна тӀадайта саг ма вий цо, белгалваккхар. Лаьттан букъа тӀа мел йола къизал цун сица кхийна хиннай, цунца дӀаяьргахийла из. Цхьа чаккхе йоацаш хӀама дац малх. Ӏабега сиха мотт билийта, хьаста Ӏовижавар цо Ӏалихан. Иштта Ӏазапе замаш хиннай-кх уж. ТӀаккха таханара вай вахар цу дешаца вай нийсдича, хетарехь, уж зӀамагӀа бараш бац аьнна хет сона из хӀама дицденна. Бий, Заира? Яр, Лейла, из хӀама дицде йиш ма яц. Тхьовра вай ма аллара, из-м каьхат кхоачадаллалца, къоаламаш кхоачадаллалца язде дезаш да, шаькъа кхоачадаллалца язде дезаш хӀамаш да уж, уж-м дицде йиш яц. Тахан дукха бисса бац цу заман тешаш, уж боккхий нах дукха бисса бац. Цхьабакъда уж хьадувца эттача, дог чӀехк цар. ТӀаккха тахан мишта дицдергда вай из хӀама? Из-м даггара дӀаязде дезаш, дицде йиш йолаш дац из хӀама. ХӀанз вай йоазонхоех дукхагӀа малагӀчар из геттара доахача тайпара белгалдаьккхад аьнна хет хьона? Вай гӀалгӀай литературе чаккхе СаӀида, МахӀмад-СаӀида. Плиев МахӀмад-СаӀида ший «Баланде» яха йоазонаш тӀа дӀахо, Боков Хами Ахьмада дуккхане яздаьд, Игиев Хьамида, Ялтакан, боккъонца уж масалаш кхоллаш, сона хац, Ӏодешача хана, ладувгӀача хана геттара цхьа дог тохадалийташ, Ӏоткъам боссабеш, иштта да-кх уж йоазонаш боккъонца, шоашта бӀаргадайна хӀама дий цар яздаьр. Тахан-м вайна духьал сурт оттача а, цхьа бӀаргадайча а ховргдац из боккъонца мишта хиннад. Кхетадергдац, шоашца замах чакхбаьннаб уж нах. Из деррига хӀама бӀаргадайнад царна. Цар шоаш лайна Ӏазап да цар цига хьахьокхаш дар. ТӀаккха цхьацца боккхийча наха дувцаш а, тахан а, хӀанз оаха болх беш йола Ӏилман-тохкама институте «Живая история Ингушетии» яха проекте, тӀаккха цу юкъе вай гӀалгӀай цхьацца дезалцара семейни истореш дӀаязъю оаха. ТӀаккха дукхагӀа мел долаш истореш дий, Лейла. Цу вай ӀодахьаргдарагӀа, вай боккхий нах ӀобахьаргдарагӀа, боккхагӀа бараш бий, цар истореш, дукхагӀдараш, цу Сибрех шоай лайна Ӏазап, моцал, шоай ца хинна бокъо, цкъа бокъо яларах, сатувсарах диза да-кх цар уж истореш, вай гӀалгӀаша дувцаш дола истореш. ХӀанз моллагӀа йоазув де со эттача дий, цу деша тӀехьайоалац со. ХӀана? Перекрёсток санна латт из моттиг. Хьо магӀа йоале а, эгӀа йоале а, цунца дувзаденна да дуккха хӀамаш. ХӀана? Цу къамах хьаяьнна ма йий хьо. Цар эза Ӏазап хьа пхаьнашка лел, хьа сица лел, хьа дегаца лел, хьа уйлашца лел, мича хьоргда Ӏа из? Из даха моттиг ма яц. ЦӀаккха дицде йиш йолаш дац из хӀама. ТӀаккха цкъа е дувцар аз Ӏодийшача, Овшанаькъан Мусас аьлар сога: «Лейла, — аьлар, — бокъонца цу боккхийча наьха къамаьл да-кх из Ӏа хьадеш мел латтар». Аз шедарг дӀатӀаластад аз, Муса, аьлар аз. Цар къамаьл ма дий аз дувцаш латтар. Сона мичахьара ховргдар ер, аьлар. ТӀаккха чӀоагӀа цу баланах долаш дола хӀамаш дий, уж теркалдеш е, зувш е, цунах тохкамаш деш е вар из. ХӀаьта ше балхарча кӀаьдваларо тӀехьа дӀа ца товсийташ сахиларг ваьлар Шамс. Цун йирзай аьнна метта човнаш са ца тедеш лазар дора. Ӏалихана хиннача бохамо сом яьхаяр уж. Хьокха эттача, Мо ший-ший аргӀах бӀаргкӀал латтар уж Шамсудина. Са хиларах доаккхал деш, Далла Ӏамал е эттар из. ХӀара дийнахьа даькъасте мо ламаз ха тӀакхаьчача, молла оаз лерге йоагӀар цун. Цо йицъялийтар вахара эшаме оаз. Тиша бӀеха барзкъа, цӀенача хозача барзкъанца хийцачун кеп хулар ламаз цӀека тӀа латтача къонахчун. Кавказера малх боагар цун бӀаргашка. Лоамара шовдаш мо цӀена яр деге. Хьаьша да воацаш бисача жамаӀат ламаз дора Шамсудина дезала. Цун чоа тара ерзар цар йовхьамаш. Даьлага хьесталуш, цун къахетамга сатувсаш бар уж. Цудухьа дар цар кулгашца беркат. Цудухьа тешар сийрдача кхоанех. Ламаз даь йисте баьлча, даарг бийхар къонахий Ӏабдата. Керда даь улге кхерза фуаш е дера Феттано. ХӀама дуача гӀолла ший бенача наькъах цхьацца шиш хьоахадир Ӏалихана даь-веший воӀага. Элмарзас ший шуча хьоаяьй сона. ЯгӀа йоӀ я Шамсудин, цхьабакъда чӀоагӀа бакъахьара, хоза кхалсаг я ме Амнат. Саг лахьа хайна яхаш ма варий хьо, из кхаъ бахьаш венав-кх со хьо волча. Готтигача ийча латтача калигаи малигаи из дӀа а хайна, цар са кхийра цу дешах. Из къамаьл дӀахоззача боккхагӀчарна шоаш новкъа хилар ца кхераш, лаьттараш кхы а сатоха ца луш хьачухьедир. Ший-ший хьалхаяла гӀерташ чулехар уж къонахий чай молаш багӀача. Наха дувцаш хазалга мара саг йоагӀача, йодача хиланзболча йиӀигашта чӀоагӀа хоам бар Воте баьр. Хоам башха кхаъ бар-кх. Воте, сои Малиги замаьл ховргда, тхона хов замаьлха бахача мехкарий фу де деза. Из-м валлахӀи хала хӀама дац. Кагийча наха телача хаттарашта хьаькъале долаш жоп тела мара дезий. Кулгага мерашка яьккха баш йовлакхаш да, нагахь дала дезаш моттиг хуле. Мамас Ӏомабаьб тхона из болх. Оаха тоадаь йовлакх ма дарий, сох-кх хьона мамас марха къоабалде веча. Деннар хоза децарий? Баге йиллача вагӀар цар дувцар хоза денна вола хьаьша. ЧӀоагӀа тоам баьбар цун тинкаш мо хоза йолча йиӀигаш. Ер деррига дуне ший саг йоагӀаш хилара гӀадбахача мо дог хоза даьннадар цун. Хьайла, Шамсудин, со-м чӀоагӀа гӀайгӀа еш ма варий, замаьл баха мехкарий мичад вай-м яхаш. ДӀахьажал, дера, акхарел хозагӀа, толашагӀа бараш малх-м баьнна бац. Ий, шо ца дахача, мала гӀоргва цига? Малхал хозагӀа дола са бераш. Валла шек ма хилалаш, шо ца долхе цӀа яьнна дера тугаргьяц хьона цо. БордагӀа вела-велаш вагӀар Шамсудин. Цкъа-м йиӀигаш човхабе дагахьа хиннавар из, цхьабакъда ший хьамсарча гаргарча сага цох хинна салоӀам бӀаргабайна юхаозавелар. Цу тӀа а фу замаьлхе я из, шеца хьалбаланзболча агӀан хургьяр, аьнна, дагахьа бегашта даьккхар цо из гӀулакх. ХӀанз дӀасовцабергба-кх Ӏа ераш, хьайна моге. Балхара кӀаьдвенна чувеча, ераш постановке кхувла безаш хул со. Наха дер де хьашт да акхар. Цу тӀа йиӀигаш човхалац сога. Цу хӀаман кӀаьнкаш дукха аттагӀа ба. Кулгаи Малигаи из къамаьл хезацар. Шоашта хийттар кхоачаш хинна даьлча, масса фрау кеттайолча бахар йиӀигаш. Цхьан багара дар шинна йишийга къамаьл: «Фрау Кет, Воте нускал доагӀа эхке, тхо замаьлха гӀоргда, малхал хозагӀа дола шо ца дахача, мала гӀоргва цига, аьлар тхога Воте. Из фуд, тхо ца доагӀе нускало цӀа да тугаргдац, аьлар. Папаи мамаи, хьои тхои, Абои Абукари цхьана дӀагӀоргда вай хьоалчагӀе». Сов цар цӀогӀа детташ, ший лергашта кулгаш дехка латтар фрау Кет, безаме ела-елаш. ЧӀоагӀа къахетар цунна акхача ара, цхьа дика хӀама бӀарга ца гуш, кхувш латтача гӀалгӀай берех. ХӀаьта ераш-м цунна ший а ма хетарий, бакъдар аьлча. Из аьнна, шоай цига Ӏочубайдар йиӀигаш. ХӀаьта фрау Кет царна ший барзкъашта юкъера хӀамаш хьакъоастае эттар. Замаьлха баха безача йиӀигашта хоза наькъах мо зӀамига йийзар цунна ший памбархат кочамаш. Шийга ха йолча хана уж зӀамигаеш тегаш, цхьа кӀира ха яьккхар кхалсага цхьабакъда, дӀахьокханзар цо уж, йиӀигашта хоза наькъа мо цох кхы а хургболаш тӀехьагӀо. Яха бӀаьсти, ахка нийхьаргья дӀайихьар дезалаш, духхьал хьоалчагӀделга уйла еш. Нускал цӀадоаладе гӀудалкх колхозо лургйолаш дийцар Шамсудина. Иштта дика устагӀа, кӀезига дукха хьоар Ӏалашдар. Фрау Кета дакъа дар шийгара даарах. ТӀехьагӀа шийна яйта йола еррига посылка тӀехьа Ӏабега дӀаялар цо. Цу чу дукха мерза хӀамаш яр, дог гӀоздаьнна бар уж цу деша. ЗӀамигача хьоалчагӀа цу заман къайлага диллача, дика кхоачам бар из, валла царна дага ца хинна, чӀоагӀа хоза кхоачам, йиӀигаш куш йоагӀалга теркалдаь, шоай цаӀ мара боацача Ӏаттаца Шамсудина хийца Ӏаламате хоза немций боц мо баьццара аккордеон бар цар. Кавказе бахача хана пианино а пандар локхаш хиннача Ӏабе лоацача хана гӀалгӀай ашараш лакха Ӏомаяьр шоай йиӀигаш. Гой, иззал бала шоашка болашехь, из гӀалгӀай хоза гӀулакх Ӏодолаш хиннадац цар. Нийса да. Из хоза гӀулакх хӀанз лелхой хьона, Заира? Из чухье хоза йолча нахаца лел из хоза гӀулакх. Цар-м Ӏодоларгдац хьона из. Из хоза чухье йола саг вий, цо уж гӀулакхаш хоза леладергда. Тешаме хоза. Ший нана мо сабаре, да мо кӀезига йоацаше кхувш латтар Малик. Хетаргахьа, цудухьа даьи наьнеи мо берригача гаргарча наьха лоалахой са дар йиӀиг. Дукха адамаш цецдоалаш хӀама дар цу хана, цӀа мо бола етт пандарах хувцар. Тамаш еций, йиӀигаш бахьан из хӀама дар оалар цхьачар. Ий, цар бала даьр бацар цунга, ший сесага ийца бей. Из Кавказе мишта яхай хаций шоана, оалараш бар. Дукха дийцар из дош, цхьабакъда тӀехьагӀа пандар бехаш наӀаргара дӀаболабацар. Шоай долаш дола барзкъалгаш кийчдаь баьнна бар Калиги, Малики, Абои, Абукари. ХӀаьта йиӀигашта боккъала а еррига замалхе шоашта есача мо хетар. Бокъонца шоаш замалха даьхкача мо, масагӀа-масагӀа ловзар оттар цар. Царга хьежаш чӀоагӀа сакъердалора даьи наьнеи. Царна бегаш ма хетарий цар леладечох. Калиг, гӀудалкх цаӀ мара мичай, вай мичахьа ховшаргда, хӀанз эггара лоархӀамегӀа дар из да, аьлар Малика. Вай ховшаргда-кх гӀудакхача. Кхы мала хургва цу чу вай ца хайшача, из-м вӀалла дагадала дезац, аьлар цо. А, цу гӀудалкхача шеварг ховшаргвац, вӀалла дог ма дахалахь. Шеварг яхараш малаш ба уж, вай деций вот эггара кхоачарагӀа дараш. А, вешта вордингаш Ӏалашъе еза вай? Хьона хеттача беса дац. Цу тӀа захалегӀа бола мехкарий ховшаргба, аьлар папас. ХӀаьта Агабекара гӀудалкха тӀа боккхий нах я. Ай, вай ца дахача нускал цӀадоагӀаргдац ма йоахарий вот е. ХӀанз фу дувц Ӏа, ва Малик? Вай бехке нах дац, цӀен юкъера да, цудухьа гӀаш даха мегаргда. Из йишас аларца елха йолаелар Калиг. Ма даггара Малиго тийча хӀама ца ховш. Со тӀаккха гӀоргьяц замалха, аккордеон мишта хьобба вай, боккха ма бий из. Калиг, цудухьа ма яхарий аз, вошаш Ӏалашъе еза вай замалха ваха хӀама. Калиг вӀалла сацацар елхаш, вордингашта вай Ӏохайшача даьннад из. Да хьан хьогий уж Абози, Абукари, тугаргдац хьона, уж дӀайига. Е вай говр яц, сабар де, хьо елхай аьнна тоалургдац из хӀама. ВӀалла уйла яра тӀера яц хьо, Калиг, уйла е еза. Замалхо безам боагӀий хьа? Долче, вай лоалахочо Любас мишта оал: «Любишь кататься? Люби саночки возить». Ер акха ма дий, сол ловзашца водалга дац. ХӀа, ер ахка ма дий, сол ловзашца водалга дац. Фу саночки, ях Ӏа тӀаккха. Ай, иштта оалаш да из, хӀама хьаде ца ловчарга. Эрсий кица да из, Калиг. Хьай кицаш дувцаш ягӀаргья хьо, Малик. Нах замалхо ба. Еррига мерза хӀамаш дӀаювргья. Сона хов фу де деза. Йишийна лерге яхар Малик. Вож яц хиланзар. Цар вайгара фаьлгаш тӀадилла книжкаш дехаргда, хӀама доацаш боагӀаргбац хьона шол баьраш, аьлар вокхо. ДӀале тӀаккха, вайга кхы а ма дий фаьлгаш. Мегаргда, кхы де хӀама дац, уж дехаш байна бала бохк уж, цӀе мосаш яраш. Цар вайна къоаламаш ма деннадарий, дагадоагӀаций хьона, доагӀа, цул тӀехьагӀа массаза баьхкар сурташ дахка тхона яхаш. ХӀама дергдац, хьо хьайна дикагӀа Ӏомаялар хилар цо. Сона-м иштта ховр уж сурташ дахка, ховр, мегаргьяц, сиха гаргара нускал цӀадоаха, шоай кердача фусаме хьоалчагӀделга хилар дезал. Ӏуйрийхьа дӀабахар уж Шамсуддини, Ӏаби, фрау Кетти, Абои, Абукари. Тхо тӀехьагӀа дӀадоагӀаргда аьнна, Ӏуйра Калиги Малиги дукха кхаьна баха безацар цар. Уж дӀабахарца ши чарх йола вордингаш хилла бешара Ӏокхорчаяр цар. Лакхъяр уж, бӀаьха ши пхьарс болаш. Вордингашта дӀаьха улг гӀанд латтар, истинг кӀувс уллаш. Хоза тоаяьяр йиӀигаш уж, кулго хьадаь сурташ тӀа а летташ. Цхьа фаьлгга чура хӀаман тара яр вордингаш. Сиха яха Васяи Петяи хьабийхар малик, немций кӀаьнкаш бар уж. ЦӀаста мо цӀемосаш йолаш, шолваь шоваш. КӀай кочамаши Ӏаьржа хачеши йиха хоза кийчбенна бар кегий нах. Шоашта деннача кинижка раьза болаш, сиха цхьацца вординге пхьарс хьалаьца Ӏоэттар кӀаьнкаш. Эггара хьалха аккордеон хьатӀабаьккхар йиӀигаш. ТӀаккха кулг хьатӀаяьккха, ше хьатӀаяьлар малик. ЧӀоагӀа хоза товр царга фрау Кет тийга йола кочийгаш. ЦӀаьхха тӀоараш вӀашагӀтеха соцаеннача ягӀийсар кулг. Малик, ай керта тӀа шифонаш мича тохк вайна? Боккхийча наха дерзан корташ долаш замелха тохийтаргдац вай. Бакъ-м даьр да, е вайга шифонаш ма яц. Фу дергда вай хӀанз? Хац сона-м, из дагадеха дац вай, керта тӀа шифон ца хилча, фу мехкарий да вай тӀаккха? Ӏояла кулг. Вася, Петя, подождите, мы сейчас вернёмся. Сиха сох чу а баха, керта тӀа лахьам лаха ийттар ераш. Фу йисар ца хьожаш, кхыметтел дага кисеш дехьа. Йиххера Ӏобена, хахолий кхалсаго деннача даьхача рушникашта бӀарг тӀаэттар кулг. Малик, ераш хоза ма дий, деррига зизашца кхаьлла йистош йолаш. Ераш тӀатахка вай мегаргдолаш-м да. Кхы вайга тӀатала хӀама яц. Хьада Ӏа кулг. Хьажал, малик, аз а наьте, вайцига йиса йола бурлиг молха латт укхаза. Из хьакха вай батагӀа. Мама лургья вайга кулг. Ма хьакхадаьр, ай, из-м вайга хьожача хургьяцар, нахьий. ДӀаэтта шинне бурлиг молха хьакхар йиӀигаш. Хьоарал иккха бола дахка тӀурлиг долаш. Шоаш ма барий Ӏаламате кӀай, фуннагӀа дале а рушникаш техка, бурлиг молха хьакха вордингашта аьлар кулге малике. ДӀабежа бохк. Васяи Петяи каст-каста юхь хьожар царгахьа, царна хиннар фуд ца ховш, йиххера хьоалчагӀе дӀакхаьчар зӀамига орц. Малиго халхар йиш локхаш. Шоаш дайнар дицденна латтар хьоалчагӀе гулбеннараш. Шамсудина тӀехьа цхьа юкъ яккхар уж ца бовзаш. ТӀаккха-м беламе ловзаре эттар коа тӀа. Боккхийча наха духьал боланзар Шамсудин Ӏаби. Кулге, малике, Васяи Петяи зӀамига шин гӀудалкха тӀехь-тӀехьа зӀамига бахар. Ма даггара оалаш гӀалгӀай ашараш йолаш. ВаллахӀи, хиннай хьогӀ мехка баьхарий цу тайпара зӀамига. Иштта чаккхе йолаш да ер. Дикаш вож ма леладаьдий цу наха, Заира. Цудухьа во лаьттача моттига юкъе Ӏа из дика дар, хоза дар, чам болаш дар ца дихьача, цунах дизза сурт оттац. Цудухьа из моттиг, из бокъонца хинна моттиг я цу юкъе яхьар аз. Гой, шоашта хало хинна яле а, шоашта бохам хинна бале а, уж зӀамагӀа бараш цу шоай Ӏадаташца хьаэбе гӀерташ, уж човхаца беш дӀайихьай цар из зама. Хьона Даьла раьза хилва таханарча вай къамаьла дакъа лаьца. Кхы бӀарга ма голда вайна уж мо дола денош. Амин. ХӀаьта шоана, тха хьамсараш, белгалдоаккх аз, литературни ГӀалгӀайче хилар шо, Ӏадика хийла шун, маьрша могаш дахалда шо.